Eme mau buka. unboxing, ditutup dong pakai ini dulu. Eme mau unboxing cookies si Roy Koibito. Tuh, coba Eme tunjukin dulu, Eme Nah. tunjukin. Kucingnya mau. Oh, kucing Mau. Oh, ada gambar kucingnya. Jadi Dia sedih. Oh, ini ya kucingnya. gak ada mama. Nah, Nih mamahnya cookiesnya. keda. Kardusnya lucu ya, Me ya? Tuh, ada gambar apa nih? Bistingkat. Bistingkat. Lihat. Yang Eme lihat di si Roy Koibito. Yoi Kobi. Tuh, coba lihat ke bawahnya. Beli berapa Eme ini? 80. 80. Apaan beli satu biji doang? Mahal apa sih? Mahal. Emang mahal? Enggak ah. Dia Ini mahal kardusnya kayaknya. Ini expirednya bulan Juli. Pembelian bulan Maret, expirednya bulan Juli. Kita coba ya. Mau Eme coba? Ya udah. Eme bilang dulu aku mau unboxing Shiroi Koibito cookie, guys. Yoi Koibito cookies, guys. Cookies. Ya, cookies, bukan pukis. Cookies apa? Cookies kue basah. Kayak mau dibukain, yang bukain siapa? Mama. Mama apa papa? Mama aja, bukan papa. Papa. Papa aja deh yang bukain. Mama nggak bisa Ya ya. udah, minta tolong sama papa bukainnya. Tolong. Tuh, minta tolong Pak, kasihan Pak. Bukain Pak. Mah bukain mah. Tuh, ini bukanya dari sini nih, minta tolong Pak bukain. Unboxing. Apa buka Kita buka ya? dari isolasinya dulu. Kardusnya lucu ya, Me ya. Gambar rumah. Gambar bangunannya Shiroi Koibito. Coba. Ini Koibito ya. Masih bisa rapi nggak ya setelah dibuka kardusnya? Coba ditarik Pak. Apa? Ada yang nggak sabar. Hebat.